Рәми Гарипов, әсәм ҡулдары. Аямағас донъя сабый саҡты, ул етелә мине тапҡанһыңда. Мин етелә Шартау битендә. Тәүге ҡабат бергә бесән саптыҡ. Шул көн иҫеңдәме һинең, әсәй? Шул көн минең һәр саҡ иҫемдә. Моңланы беркә күк саҡарғанда, үҙең яны бирҙең салғымды. Тыуып ҡына килгән ҡояш нуры, ул салғымды уйнап сағылды. Һин эргәмдә ҡарап торҙоң, әсәй, көлөмһөрәп минең һәлтәүгә. Тик маҡтаған булдың, дәртләндереп, йүнле сапмаһам да мин тәүҙә. Үҙ ҡулдарың менән күрһәттең һин. Тарыраҡ ал, тинең алдыңды, ипләп кенә өйөрөп сап шулай, йөҙөн ясып ҡуйма салғымдың. Һыуҙай алып китте кескәй салғым, сәскәләрҙең ғүмере ҡыйылды, ысыҡтары тамғас, мөлдөрәшеп, улар илашҡандай тойолдо. Һин һоҡланып ҡарап тора инең, артта ҡалған йәшел эҙемә, йылмайһаң да үҙең, йәш тулғайны һин дә бит, әсәй, күҙеңә. Атайың да шулай саба ине, был саҡлы ла оҡшар икәнһең, тик күрмәне атай, был эҙҙәрҙе, юҡ ине ул, яуға киткәйне. Шул эҙҙәрҙә ине башланыуы, кескәй генә хеҙмәт юлымдың, ул саҡ, әсәй, белмәй инем әле, алтын икәнлеге ҡулыңдың.